Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu wa ba'd. Alhamdulillah, sebagaimana yang dimaklumkan pada saudara-saudari sekalian, pada petang ini kami dari IIUM Press membawakan seorang ahli akademik yang kami import khas melalui merentasi Laut Cina Selatan, ya, jauh di hujung sana daripada Brunei, Brunei Darussalam, ya Doktor, ya? Ya, Brunei Darussalam. Okey, Brunei Darussalam. Dan beliau merupakan penulis sebuah buku yang baru diterbitkan oleh IIUM Press yang bertajuk Permisalan Al-Quran, Al-Amsal fil Quran kalau bahasa Arabnya. Dan buat pengetahuan semua, buku ini begitu sekali kompak dan bernilai akademik, contohnya. Dan sepemerhatian saya sempat baca sebahagian daripada perbincangan tersebut. Ternyata sangat khusus dalam bidang yang namanya Amsal fil Quran. Dan seingat saya, buku yang semikian dalam bahasa Melayu cukup minimum terbitannya. Masih lagi tidak banyak lah maksudnya. Jadi bersama kita sekarang Dr. Gamal yang sudah bersama kita. Assalamualaikum Doktor. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sihat ya Doktor? Syukur. Alhamdulillah. Sihat. Clear. Keadaan suasana di sana macam mana Doktor di Brunei sekarang? Di sini hari ini mulai pagi tadi agak mendung, panas, tapi alhamdulillah lah, sesuai untuk cuaca bagi orang berpuasa lah. Alhamdulillah. Dan COVID-19 suasana di Brunei juga lebih kurang kami di sini lah kot, Malaysia, ya? Ya, alhamdulillah Brunei dengan kerjasama daripada kerajaan, kemudian orang ramai dan agensi-agensi yang berkaitan. Alhamdulillah hampir sudah 3 minggu, 1 bulan tidak ada kes baru dan kita alhamdulillah COVID-19, alhamdulillah. Alhamdulillah. Okey, semoga suasana lebih baiklah ke depan untuk kita sama kedua negara dengan di Malaysia. Sebab kalau di Malaysia ataupun di KL tidak lagi kondusif, kami di Brunei pun tak boleh menyeberang juga ke Malaysia ke KL. Itulah, dah lama tak ke pejabat ni Doktor. Iya. Sama juga, kami pun dah lama juga tak ke pejabat ni. Okey. Baik, kita balik pada matlamat ataupun asas perbincangan kita pada hari ini. Mungkin Doktor, untuk soalan pertama ini, Doktor boleh jelaskan daripada mana datangnya idea ataupun cetusan awal bermulanya untuk Doktor menulis satu buku yang saya kira agak spesifik, bukan spesifik, sangat khusus ilmunya dalam bidang Quran, iaitu Al-Amsal fil Quran yang diterjemahkan sebagai permisalan dalam Al-Quran. Mungkin Doktor boleh berkongsi dengan kami, insyaAllah. Baik, terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah, pertama-tama saya mengucapkan terima kasih kepada IIUM Press kerana sudi untuk menerbitkan buku saya dengan seorang lagi penulis, yakni Dr. Rahmat Hidayat Lubis. Dan yang agak istimewanya, buku ini adalah telah dilancarkan oleh mantan YB Menteri Pendidikan Dr. Mazli Malik pada Frankfurt Book Fair pada Oktober 2019 yang lepas. Walaupun saya tidak berkesempatan hadir pada peristiwa yang saya kira sangat bersejarah lah bagi saya. Kemudian memang
Ya, buku permisalan dalam Al-Quran ini, Al-Amthal fil Quran ini sebenarnya adalah hasil daripada tesis PhD pelajar yang yakni Dr. Ahmad Hidayat Lubis, dan saya adalah sebagai penyelia ataupun pembimbing tesis tersebut. Dan ini ditulis pada SOASIS. SOASIS ini adalah Sultan Omar Ali Saifuddin Center for Islamic Studies, Universiti Brunei Darussalam. Dimulai selama 3 tahun dalam penulisan tesis ini dan berakhir pada tahun 2017. Dan saya berfikir, termasuk juga dengan Dr. Ahmad, bahwa apa yang ditulis dalam tesis ini perlu kita sebarkan kepada masyarakat, khususnya kepada ahli akademik ataupun kepada mahasiswa dan mahasiswi di universiti, karena seperti yang Ustaz Zairuddin sebutkan tadi, memang tajuk ini agak khusus dan saya kira memang masih jarang ya yang menulis, apalagi dalam bahasa Melayu. Jadi saya yakin buku ini apabila dibaca dengan cermat, dengan teliti, nantinya akan memberikan satu dimensi baru ataupun wacana baru tentang permisalan dalam Al-Quran. Dengan penerbitan buku ini akan dapat lagi untuk memberikan dorongan kepada pelajar, khususnya juga kepada ahli-ahli akademik yang berkaitan dengan ilmu balaghah, yakni tentang ilmu seni, dan khususnya tadi adalah tentang al-amsal, kehebatan yang permisalan di dalam Al-Quran itu sendiri. Dan insya-Allah nanti akan kita bincangkan serba sedikit tentang buku ini. Pertama berkaitan dengan apa yang dimaksud dengan permisalan itu sendiri. Kemudian juga nanti saya akan memberikan beberapa contoh tentang permisalan dalam Al-Quran tersebut. Dan juga pada akhirnya nanti saya ingin sampaikan juga bahawa referensi ataupun maraji' daripada buku permisalan Al-Quran ini adalah merupakan gabungan daripada sumber-sumber yang muktabar, yang terdahulu, yang ditulis para ulama-ulama besar dalam bidang balaghah, dalam bidang tafsir, dan kita ambil juga dengan pandangan ulama terkini yang berkaitan nanti dengan sains, walaupun itu agak sedikit memang memerlukan energik untuk mengkaji sumber-sumber tersebut. Tapi alhamdulillah dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala ianya dapat diselesaikan dengan baik, insya-Allah. Baik, kata. Bagi kami ataupun pembaca yang bukan daripada latar belakang pengajian Arab ataupun yang tidak fasih dalam bahasa Arab sebagai contoh, ataupun yang tidak melalui disiplin pengajian ulumul Quran ataupun yang berkaitan dengan Quran, apakah tidak ada masalah untuk kami membaca dan juga memahami buku tersebut? Ya, sebab itulah saya dengan Dr. Ahmad mencoba untuk menulis buku ini dalam bahasa Melayu. Salah satu tujuannya adalah untuk memberikan kemudahan kepada pelajar, kepada orang awam yang kurang ataupun tidak memahami atau tidak dapat membaca sama sekali sumber-sumber yang muktabar tersebut. Makanya kita menulis dalam bahasa Melayu supaya ini dapat memberikan pemahaman baru, wacana baru tentang permisalan di dalam Al-Quran. Sebab di dalam buku ini, di dalam buku permisalan Al-Quran ini, kami ada membincangkan ataupun mendiskusikan tentang konsep dan teori ilmu permisalan itu sendiri. Jadi nanti apa dia maksud permisalan dari segi bahasa, dari segi istilah, kemudian permisalan dari dalam ilmu balaghah, kemudian apa dia yang dimaksud dengan jenis-jenis permisalan dalam Al-Quran itu sendiri.
Kemudian juga buku ini kami lengkapkan juga dengan bagaimana kita untuk mengetahui tentang ayat-ayat permisalan dalam Al-Quran. Jadi sudah kami sebutkan di dalam buku ini berapa banyak ayat-ayat Al-Quran yang berkaitan dengan permisalan, dan kami sudah menyebutkan juga berapa nanti jumlah ayat-ayat Al-Quran yang berkaitan dengan permisalan. Kemudian lebih khusus lagi, kami juga membincangkan tentang, kami memberikan contoh tentang permisalan iman dan kufur. Jadi apa permisalan, apa yang dimaksud dengan iman dan apa yang dimaksud dengan kufur, permisalannya seperti apa, kufur itu misalnya dengan apa gitu. Dan pada akhirnya nanti kami juga membincangkan dalam buku ini adalah tentang permisalan orang mukmin dan orang kafir. Jadi bagaimana nanti kita melihat bahwa apa contoh permisalan untuk orang mukmin dan contoh juga untuk permisalan orang kafir. Jadi saya yakin buku ini tidak akan membebankan, tidak akan memberikan masalah kepada para pembaca untuk memahami ayat-ayat permisalan dalam Al-Quran. Jadi kalau dibaca memang nanti akan sangat menarik, karena idea-ideanya itu yang kita ambil daripada memang daripada ayat-ayat Al-Quran dan daripada ulasan-ulasan ataupun penangan-penangan ulama-ulama besar yang muktabar, dan ditambah juga dengan beberapa pandangan ataupun analisis yang kami berikan. InsyaAllah. Baik, alhamdulillah. Sepanjang doktor menyelia ataupun membaca, meneliti apa yang ditulis dalam buku tersebut, apakah di sana ada persamaan antara permisalan ataupun bidalan dalam bahasa Melayu, permisalan yang ada dalam tradisi Melayu kita dengan yang ada dalam Quran? Adakah mungkin kita boleh kata orang tua-tua kita dulu mendapat inspirasi untuk membuat bidalan-bidalan bahasa Melayu, mungkin juga daripada Quran, mungkin begitu? Ya. Bagi kita orang Melayu, istilah misal, masal, ataupun perumpamaan itu bukanlah sesuatu yang asing, yang memang kita sudah dengar, yang kita cakapkan mulai dari kita kanak-kanak, ketika kita bersekolah, sama ada di sekolah rendah ke, di sekolah agama ke, apalagi kalau kita di bersekolah Arab ataupun bersekolah di sekolah agama dan sebagainya. Baik, sebelum saya memberikan penjelasan berikut, seterusnya saya ingin memetik dahulu satu ayat dalam Al-Quran, yakni dalam surah Az-Zumar, dalam surah Az-Zumar ayat 27. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad darabna lin-nasi fi hadzal Qur'ani min kulli mathalin la'allahum yatazakkarun. Maksudnya ataupun mafhumnya adalah walaqad darabna linnas, dan sesungguhnya kami telah ciptakan, kami telah jadikan linnas, bagi kita, bagi manusia, seluruh umat manusia, fi hadzal Qur'ani, di dalam Al-Quran. Jadi di sini jelas fi hadzal Qur'an. Jadi dia makrifah di dalam Al-Quran ini apa? Min kulli masal, dari setiap perumpamaan ataupun contoh. Untuk apa? La'allahum yatazakkarun, mudah-mudahan manusia yang membaca, yang meneliti, menelaah tentang permisalan itu akan mendapat peringatan, akan mendapat peringatan kepada dalam diri mereka itu sendiri. Kemudian saya ingin menyebutkan sedikit dalam kamus Dewan. Ini dalam kamus Dewan ini ada disebutkan perkataan misal ataupun masal itu bermaksud umpama, seperti, sebagai, ataupun mengumpamakan ataupun mengibaratkan. Jadi secara sepintas lalu dapat kita pahami bahawa makna misal ataupun masal itu adalah seperti umpama, seperti sebagai, umpamakan ataupun mengibaratkan. Kemudian
saya ingin meneruskan lagi bahawa perkataan masal ataupun misal ataupun amsal ada, jadi dia dekat-dekat, ada masal, ada misal. Kan kalau bahasa kita kan ada misal, apa misalnya? Kan? Itu maksudnya. Apa contoh kan itu. Jadi kami dalam dalam tulisan ini kami mendapati terdapat kalimat masal ataupun kalimat misal itu ataupun amsal disebutkan di dalam Al-Quran itu sebanyak 83 kali. Jadi ada 83 kali. Ada disebutkan 83 kali. Jadi nanti kita akan berikanlah contoh-contoh nanti yang berkaitan dengan ayat-ayat yang berkaitan dengan masalah itu tersebut. Nah, kalau tadi dalam Kamus Dewan kita sudah saya sebutkan apa yang dimaksud dengan perkataan misal itu, maka di dalam literatur ataupun rujukan yang kami dapati, ya, sama ada itu dalam Ibnu Manzur, Al-Isfahani, Zamakhsyari dan lain-lainnya, bahwa sesungguhnya perkataan permisalan itu ataupun misal ataupun amsal itu mempunyai makna, sebenarnya makna yang lebih luas. Jadi ada makna misal itu atau masal itu boleh makna ibrah, artinya adalah merupakan pengajaran. Jadi misal itu adalah maknanya lebih luas, bukan hanya seperti umpama sebagai, tapi makna yang lain adalah bahawa misal ataupun masal itu dia bermakna sebagai ibrah. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala memberikan masal, memberikan misal di dalam Al-Quran itu adalah gunanya apa? Adalah untuk kita dapat mengambil ibrah ataupun kita mengambil pelajaran ataupun pengajaran darinya. Kemudian makna yang berikutnya adalah sifat. Jadi perkataan masal itu dapat juga bermakna memberi sifat ataupun gambaran kepada orang lain. Ya, seperti nanti ada dicontohkan bahawa orang kafir itu Allah berikan sifatnya seperti anjing yang menjulurkan lidahnya. Ini sifatnya seperti itu. Nah, kemudian juga menunjukkan tentang keadaan. Allah memberikan misalnya untuk memberikan penjelasan bahawa bagaimana keadaan sesuatu, yakni orangkah, tempatkah ataupun peristiwa tersebut. Kemudian makna misal ataupun permisalan itu lagi adalah yakni berkaitan dengan memberikan perbandingan. Itulah nanti Allah Subhanahu Wa Taala di dalam ayat yang lain akan memberikan perbandingan antara orang mukmin dengan orang kafir dan perbandingan antara cahaya dengan kegelapan. Kemudian makna yang lain daripada misal ataupun masal ini adalah ia merupakan kisah ataupun peristiwa yang sudah terjadi, tetapi kemungkinan peristiwa itu pun akan boleh terjadi pada masa-masa yang akan datang. Kemudian juga makna persamaan. Tadi ada makna persamaan antara satu objek dengan objek yang lain, dan terakhir adalah makna permisalan itu sendiri. Jadi kalau kita tengok bahawa makna permisalan itu misal, saya ni kita kena sebut cakap Arab dah sikit dah, kalau bahasa Melayu misal kan, kalau bahasa Arabnya misal ataupun masal itu, jadi dengan makna yang sangat banyak sekali. Baik. Apakah ada persamaan, Doktor, antara tamthil, yakni amsal tadi dengan tashbih? Syibah itu. Ya, tashbih. Di sini dalam buku ini kami juga telah menjelaskan perbezaan antara permisalan dengan tashbih. Jadi di sini kami menyebutkan bahawa antara permisalan dengan tashbih itu memanglah tidak sama ataupun berbeza dengan permisalan itu sendiri. Jadi nanti kalau untuk lebih mendalam lagi, nanti boleh dirujukkan dengan perkataan perbandingan antara misal dengan tashbih tersebut. Jadi di sini disebutkan ya
bahwa kalau menurut Ibnu Athir menyebutkan katanya at-tashbih dengan at-tamsil itu katanya sama. Tetapi katanya ya ini karena apa? Karena kedua bahasa ini, gaya bahasa ini adalah membandingkan dua benda dan mencari titik persamaan. Tetapi dalam pandangan yang lain atau lebih membezakan. Jadi ada ulama balaghah membezakan bahwa kedua yang ini ada perbezaan. Katanya perbezaannya terletak antara tamsil ataupun misal dan tasbih itu terletak pada titik persamaan. Apabila katanya dia diambil daripada keadaan yang kompleks, maka ia disebut dengan tamsil. Jadi maknanya lebih bagus, lebih terperinci perkataan tamsil itu daripada tasbih itu sendiri. Menarik jika doktor boleh bagi sedikit contoh. Tadi doktor sebut bahawa tamsilan yang Allah Azza wa Jalla guna kepada orang kafir dan orang mukmin itu. Mungkin doktor boleh bagi beberapa contoh? Baik, okey. Pertama saya ingin memberikan contoh, yakni tentang permisalan cahaya iman. Permisalan cahaya iman, nur ala nur dalam hati orang mukmin dahulu. Jadi ini dapat kita rujuk. Di sini kami mengambil dalam surah An-Nur ayat 35 yang saya yakin kita selalu membaca, kita selalu mendengar tentang ayat ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu nurus samawati wal ard. Mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah. Al-misbahu fi zujajatin. Az-zujajatu ka'annaha kaukabun durriyun yuqadu min syajaratin mubarakatin zaitunatin la syarqiyatin wala gharbiyatin yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar nurun ala nur yahdillahu linurihi man yasha wa yadribullahu al-amthala lin-nasi wallahu bikulli syai'in alim. Jadi sebelum penghujung ayat di sini Allah menyebutkan wa yadribullahu al-amthala lin-nasi wallahu bikulli syai'in alim. Di sini amthal adalah jamak daripada masal itu. Apa maksud ataupun mafhum daripada ayat ini? Ya. Allah pemberi cahaya. Allahu nurus samawati wal ard. Allah adalah pemberi cahaya kepada langit dan bumi. Perumpamaan cahayanya adalah dalam hati orang-orang yang beriman adalah seperti sebuah mishkat. Mishkat tadi disebutkan mishkat, ya, yang di dalamnya ada sebuah lampu. Jadi ada misbah. Dalam mishkat itu ada misbah. Lampu itu di dalam kaca, fi zujajah. Jadi ayatnya memang indah sekali dan ini juga nanti bagi orang-orang yang mempelajari sains ya tentang cahaya, lampu, dia bermula daripada ayat ini. Kemudian ya, kaca itu jernih. Jernih seperti bintang yang berkilauan. Jadi kalau kita tengok bintang yang berkilauan itu nampak walaupun dia jauh, tetapi dia akan nampak dengan jelas dan dengan terang. Yang dinyalakan dengan minyak daripada pohon yang banyak berkatnya, iaitu pohon zaitun. Jadi lampu itu, Allah memberikan perumpamaan, lampu itu dihidupkan dengan minyak yang memberikan keberkatan, yakni ya, yang tidak tumbuh di sebelah timur dan tidak di sebelah barat, yakni namanya minyak zaitun. Minyak zaitun, olive oil kalau kita olive oil. Ya, minyaknya hampir-hampir memancarkan cahaya walaupun tidak disentuh api. Nah, minyak itu sendiri pun sudah memancarkan cahaya walaupun dia tidak disentuh oleh api. Cahaya itu di atas cahaya.
Allah mengurniakan hidayah. Jadi di sini Allah mengurniakan hidayah kepada cahayanya, yakni Islam, kepada sesiapa yang dikehendakinya. Kemudian dan Allah membuat perumpamaan itu. Ya kan? Disebut tadi wa yadribullahul amthal, dan Allah memberikan perumpamaan itu untuk manusia, untuk kita-kita inilah. Kalau kita namanya manusia, berarti ayat ini adalah untuk kita ni. Kalau kita masih merasa manusia lah. Kemudian untuk apa? Supaya mereka mengambil pengajaran daripadanya dan beriman kepada Allah. Jadi pertama mengambil iktibar, mengambil pelajaran tadi, dan seterusnya setelah kita mengambil iktibar, kita beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan Allah Maha mengetahui tiap-tiap sesuatu. Jadi Ustaz Zairuddin, jadi apa maksud perumpamaan permisalan cahaya ilmu dalam hati orang yang mukmin ini? Katanya di sini al-mumatsalu lahu, yang diberikan petunjuk itu, contoh itu adalah petunjuk Allah. Petunjuk Allah itu adalah iman, hudan ataupun hidayah. Kemudian yang diberikan contoh itu adalah iman ataupun petunjuk itu adalah dia sebagaikan lentera. Lentera tahu ni ya, lentera lampu yang terang benderang. Jadi iman petunjuk itu adalah ibarat ataupun sebagai contoh bagai lentera lampu yang terang benderang. Bukan lampu yang malap, yang gelap, tetapi adalah lampu yang terang benderang. Nah, kemudian bentuk daripada perumpamaan itu adalah dia bercahaya dengan sempurna. Ya, dia bercahaya dengan sempurna. Kemudian saya huraikan sedikit tentang beberapa perkataan yang ada di dalam ayat itu tadi, dalam surah An-Nur ayat 35 tersebut. Di sini ada disebutkan dengan mishkat, mishkat yang bermaksud lentera. Di Malaysia gunakan lentera, pelita ataupun lampu dan sebagainya. Pelita. Pelita di kampung dulu nak, sebelum ada elektrik kita menggunakan pelita. Ataupun betul. Sekolah pondok dulu yang belum ada elektrik pun kita gunakan pelita. Nah, menurut Az-Zajjaj, Az-Zajjaj ini adalah seorang ahli ataupun pakar bahasa. Dia menyebutkan bahawa mishkat itu adalah sebagai lampu. Lampu yang ditempatkan khas. Mishkat itu adalah satu tempat yang khas untuk meletakkan lampu di dalamnya. Jadi itu disebut dengan mishkat. Kemudian Ibnu Katsir, kita tahu Ibnu Katsir seorang ahli tafsir, pakar tafsir, menyebutkan bahawa mishkat itu adalah tempat khas untuk menyimpan lampu. Jadi supaya apa? Supaya lampu itu dapat dilindungi daripada sesuatu yang dapat menghalanginya ataupun yang dapat merosakkan lampu tersebut. Kemudian, ada lagi disebut di situ al-misbah, yakni lampu ataupun pijar. Menurut Al-Asfahani, ini juga seorang ahli pakar bahasa, bahawa misbah maknanya sama dengan siraj. Sirajun, iaitu sesuatu yang bersinar dengan sumbu dan minyak. Jadi dia yang bersinar lampu itu dengan menggunakan apa katanya, dengan sumbu dan minyak. Dia tak macam elektrik lah. Kalau lampu itu elektrik lain lagi kan. Ini dia seperti pelita tadi. Dia dengan sumbu dan ada minyak. Kalau ada sumbu tak ada minyak, dia akan cepat padam. Tapi kalau ada minyak, ada sumbu, dia akan lama hidup. Dapat menerangi. Kalau malam mungkin sampai pagi pun boleh. Kemudian ada perkataan di situ yang disebut dengan az-zujajah. Jadi Asfahani juga menyebutkan daripada perkataan yang berarti sesuatu yang transparan, yang nampak. Jadi bukan yang tertutup, walaupun dia tertutup. Jadi untuk melindungi tadi itu. Kemudian ada istilah lain yang disebut dengan ayat itu tersebut dengan kaukabun duri, yaitu berarti bintang.
Ya, jadi seperti cahaya yang diberikan oleh lampu itu tadi adalah seperti cahaya yang diberikan yang dikeluarkan oleh bintang tersebut. Yang mana cahaya tersebut duriyun, bukan duri, duriyun, yang berarti permata. Permata memang berkilat. Semua orang suka mau dengan permata, ya kan? Karena apa? Karena dia cantik, indah, dan dia mengeluarkan cahaya tersebut. Nah, jadi kemudian juga dipakai menyifatkan seperti jadi kaukabun bermakna bintang, dan ditambah lagi dengan perkataan duriyun artinya bintang yang sangat bersinar terang. Ya. Menurut Qatadah, ini juga seorang ahli tafsir dan pakar bahasa, yaitu bintang yang bersinar lagi terang. Jadi bukan hanya bersinar, tetapi juga dengan terang benderang. Jadi di sini dapat kita tengok dari segi permisalan itu ayat-ayat ataupun perkataan-perkataan yang saya bacakan tadi. Jadi itu antara lain serba sedikit dahulu Ustaz Zahiruddin tentang contoh dalam surah An-Nur ayat 35. Baik, itu permisalan ataupun perumpamaan Allah terhadap orang yang beriman dengan cahaya di dalam cahaya, dengan begitu sekali unik dan juga fun, berseni dan juga tinggi balarahnya itu. Mungkin untuk sebelum kita berakhir, Doktor, mungkin Doktor boleh bagilah satu lagi contoh yang berkaitan dengan permisalan orang bukan Islam pula sebagai lawan kepada orang beriman tadi, orang yang kufur. Apakah yang dimisalkan oleh Allah kepada orang-orang yang kufur kepada dia? Baik. Adapun contoh tentang permisalan orang mukmin dan orang kafir ini, di sini saya memetik ataupun akan membacakan surah Al-Fatah ayat 29, ayat 29 tentang bagaimana permisalan orang mukmin, permisalan dengan orang-orang mukmin. Sebelum saya nanti menjelaskan tentang permisalan orang kafir, baik, ataupun saya terus saja kepada permisalan tentang orang kafir ini, dapat kita rujuk, dapat kita lihat dalam surah Al-Baqarah ayat 171. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa mathalul ladzina kafaru kamathalil ladzi yan'iku bima la yasma'u illa du'aan wa nidaan summum bukmun umyum fahum la ya'qilun. Jadi dalam surah Al-Baqarah ayat 171. Ini apa maknanya? Ayat ini adalah dan perumpamaan mereka yang menyeru, yakni orang kafir itu samalah seperti penggembala yang berteriak memanggil binatang gembalanya yang tidak mendengar selain daripada suara seruan dan panggilan sahaja. Kira-kira kalau kita memanggil lembu, kerbau, ai lembu, dapatkah dia mendengar ataupun paham dengan apa yang kita panggil itu kan? Kemudian apa katanya? Kemudian tanpa memahami arti dan tidak memikirkan maksudnya, mereka itu tuli. Jadi orang kafir itu diibaratkan, diumpamakan seperti mereka itu adalah tuli, bisu dan buta. Jadi cukup lengkap. Bisu, tuli dan buta tentang daripada ajaran agama. Oleh sebab itu mereka tidak menggunakan akal fikiran. Jadi dapat dilihat di situ. Jadi saya jelaskan tentang ayat ini, permisalan ini adalah pertama ada di situ ada perkataan yan'iku. Yan'iku artinya menyeru binatang gembala dan mengarahkannya. Jadi kalau kira-kira macam mana kita nak memanggil binatang kerbau? Biasanya kalau kita memberikan arahan ataupun dengan cara memukul ataupun menyebat
kerbau kah, lembu kah, ataupun binatang yang lainnya. Nah, kemudian ada duaan wa nidaan. Dalam ayat ini juga disebutkan ada berarti seruan ataupun memanggil kepada binatang ternakan supaya datang. Manakala nida itu adalah seruan kepada binatang ternakan supaya pergi. Kan tak mungkin nak kita panggil, kemari, lembu, kerbau sini. Ataupun kita nak kata, kambing, pergi. Itu tidak akan mungkin. Jadi, samalah seperti perumpamaan itu bagi orang-orang orang kafir. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala ya mengumpamakan, memisalkan orang-orang kafir itu adalah seperti haiwan gembala. Jadi kedudukannya adalah sangat rendah sekali karena ia adalah dianggap sebagai haiwan gembala yang tidak dapat mungkin mereka faham, tidak dapat mungkin mereka mengikuti apa yang diperintahkan ataupun apa yang diseru ataupun yang diajak oleh tuannya kepada penggembala. Jadi begitulah juga bagi orang-orang yang kafir itu, maka mereka tidak akan mau mendengar. Tadi apa tadi? Karena mereka adalah Allah sudah membutakan pandangan mereka, kemudian memekakkan telinga mereka itu menutup dan mulut mereka itu tidak dapat bercakap ataupun berkata apapun. Jadi permisalan itu adalah sangat rendah sekali. Jadi diumpamakan sebagai haiwan gembala yang tidak boleh menerima arahan ataupun dapat menerima suruhan dan sebagainya karena tadi mereka tidak mendengar, tidak melihat dan tidak dapat berkata apa-apa. Jadi saya kira sangat sangat indah sekali Allah Subhanahu Wa Taala memberikan perumpamaan. Jadi sesungguhnya banyak nih. Jadi di dalam buku ini dijelaskan ayat-ayat ini secara terperinci sama sekali. Jadi saya hanya memberikan secara umum ataupun ringkas tentang ayat permisalan tentang orang-orang kafir ini. Baik, satu penjelasan dan juga huraian yang begitu jelas ya tentang bagaimana permisalan Al-Quran. Allah Ta'ala menggunakan seni permisalan itu untuk menjelaskan beberapa perkara yang ingin Allah sampaikan supaya ia lebih difahami oleh sasaran ataupun manusia lah, untuk memahami jika orang beriman itu bagaimana masalahnya, jika orang kafir ataupun orang yang kufur adalah begini masalahnya. Baik doktor, untuk terakhirnya, jika doktor boleh bagi kita katakan harapan terhadap buku ini di masa depan, mungkin jika ada yang berminat untuk jadikan sebagai teks pengajian ataupun sebagai buku teks kuliah di universiti dan seumpamanya, apa doktor punya harapan di situ supaya buku ini berkenaan dengan buku ini, insyaAllah. Baik. Jadi buku ini yang khusus membincangkan tentang ayat-ayat permisalan dalam Al-Quran ini hanyalah baru sebahagian daripada ayat-ayat Al-Quran yang berkaitan dengan permisalan itu yang kami tulis. Khususnya di sini berkaitan dengan ayat-ayat tauhid. Sebenarnya masih banyak lagi ayat seperti yang saya sebutkan tadi itu. Ada 83 ayat ya, yang berkaitan dengan permisalan ini, selain daripada tauhid, juga berkaitan dengan syariat, ada berkaitan dengan sosial, ada berkaitan dengan hubungan sesama manusia dan sebagainya. Jadi itu masih banyak lagi ruang ataupun tempat untuk membuat kajian-kajian ini. Kami hanya sebagai pembuka, sebagai gate, sebagai gerbang untuk penulis-penulis lainnya, para sarjana lainnya menulis tentang permisalan dalam Al-Quran. Saya ingin menjelaskan sedikit bahawa permisalan dalam Al-Quran ini adalah merupakan korpus kajian dalam pembahasan pakar ilmu balaghah. Kenapa? Karena dia satu, permisalan itu adalah
memiliki keindahan makna. Yang tadi disebutkan ada keindahan makna yang tadi itu mishkat, misbah, zujajah, kemudian ada summum, bukmun, umyum, faum la yarjun, itu dan sebagainya itu. Jadi ia adalah memiliki keindahan makna yang tidak dapat ditandingi. Tidak dapat ditandingi. Kemudian cara bagaimana Allah Subhanahu wa taala menyampaikan bentuk permisalan itu di dalam Al-Quran itu. Jadi ini kemudian yang paling penting adalah bahwa ayat-ayat permisalan yang disebutkan dalam Al-Quran itu sudah pasti memberikan kesan ataupun meninggalkan kesan kepada pembaca yang betul-betul memahami dan menelaah ayat-ayat permisalan tersebut. Pasti dia akan menimbulkan kesan dan pengaruh kepada diri seorang. Jadi kalau tadi disebutkan orang kafir itu seperti binatang ternak, kita refleks kepada diri kita, kalau kita Allah SWT samakan kita dengan binatang ternak, apa jadi dengan kita? Jadi pasti kita akan terkejut, akan shock kita mendengar. Jadi pasti dia akan meninggalkan kesan yang mendalam kepada orang. Kemudian ada lagi 3 perkara yang penting bahawa permisalan dalam Al-Quran itu adalah 1, dia tidak meniru, tidak mengambil sumber-sumber terdahulu. Kan ada kadang-kadang ada orang mengatakan, kalau orang sejarah barat mengatakan itu kan ambil dari Taurat, itu ambil daripada Injil, katanya kan. Tetapi sebenarnya Al-Quran dia tidak mengambil dari mana sumber-sumber terdahulu, mulai dari Nabi Adam sampailah kepada datangnya Rasulullah SAW yang membawa Al-Quran ini. Ini satu. Kemudian dia mengandungi keistimewaan gaya bahasa. Walaupun kita membaca buku sastra, buku karya-karya tersohor, terkenal, Shakespeare katanya kan, hebat. Tetapi itu belum apa-apa. Tidak seberapa dengan yang terkandung di dalam gaya bahasa dalam permisalan dalam Al-Quran yang tidak dimiliki selain daripada Al-Quran. Dan yang terakhir adalah bahwa ayat-ayat permisalan itu mempunyai nilai sastra yang sangat tinggi yang tidak ada tolok bandingnya. Wallahu a'lam. Baik, alhamdulillah Doktor. Terima kasih atas penjelasan. Cuma jika ada yang bertanya lah daripada Malaysia ya, yang berminat mungkin nak menyambung pengajian tentang permisalan Al-Quran itu, banyak lagikah ruang yang ada? Dan mungkin Doktor boleh sebutkan peluang-peluang yang ada di Brunei mungkin. Mungkin Doktor sendiri pun ada untuk di Malaysia ni. Baik. Jadi seperti saya sebutkan tadi bahawa buku permisalan Al-Quran ini hanya membahas ayat-ayat tentang tauhid, ayat-ayat tentang tauhid, tetapi masih banyak lagi. Ayat tauhid dalam Al-Quran itu hanya satu ayat saja. Tadi masih lagi ada 83 ayat yang belum diterokai, dan itu masih terbuka luas dan memberikan kesempatan kepada kepada para sarjana, kepada penuntut-penuntut untuk menyambung pengajian di peringkat master dan PhD. Dan saya mengalu-alukan sebab di UBD, di Universiti Brunei Darussalam, kita tadi ada Center Sultan Omar Ali Saifuddin, Center for Islamic Studies, dan banyak pelajar-pelajarnya, penuntut-penuntutnya banyak dari luar negara, dan itu ada dari Malaysia, dari Indonesia, dari macam-macam, dari Arab ada, dari Eropah juga ada yang membuat kajian untuk sama ada postdoc ataupun untuk melanjutkan pelajaran ataupun pengajian dalam bidang sarjana dan doktor falsafah. Jadi masih banyak. Jadi di Brunei setiap tahun membuka peluang, memberikan kerajaan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Sultan memberikan peluang beasiswa kepada pelajar-pelajar luar negara untuk memohon untuk menyambung pelajaran dan dengan beasiswa. Biasanya permohonan itu boleh dilihat di website di Kementerian Luar Negeri
dan Perdagangan Malaysia. Biasanya itu penutupan tarikh tutupnya itu adalah pada bulan Disember, setiap bulan Disember. So jadi untuk tahun 2021 maka bolehlah dari sekarang menyiapkan proposalnya untuk meneruskan. Jadi kajian permisalan ini kami hanya sebagai pembuka saja. Jadi masih banyak lagi ruang dan tempat untuk diterkai, dan saya yakin saya pun kalau mudah-mudahan ada kesempatan juga akan meneruskan penulisan ini, dan mudah-mudahan IIUM bersedia untuk menerbitkan buku saya akan ada. Kebetulan saya ada juga sudah mengantar satu manuskrip di IIUM Press. Ya, ini tentang seorang tokoh, mudah-mudahan nanti yaitu Yasin Fadani. Fadani ini adalah Yasin Fadani ini disebut dengan Musnid Dunia, yakni seorang ahli sanad hadis yang berasal daripada Minangkabau, Indonesia, tetapi muridnya, dia adalah seorang guru hadis di Masjidil Haram pada tahun 40-an dan 50-an, dan murid-muridnya ramai tersebar di Nusantara. InsyaAllah mudah-mudahan ini akan dapat terrealisasi lah, insyaAllah. Saya mencintai IIUM karena memang saya mendapatkan sarjana pendidikan Islam dan Bahasa Arab di UIA pada tahun 1994. Jadi saya sangat mencintai IIUM lah, UIM. Terima kasih, Ustaz. Baik, alhamdulillah. Saya ingat banyak yang doktor dah jelaskan, tapi banyak lagi sebenarnya yang boleh digali daripada naskah tersebut sebenarnya. Bagi mereka yang benar-benar fokus dan juga mendalami bidang bahasa Arab, khususnya bidang bahasa Arab Al-Quran, pasti tidak mahu melepaskan peluang untuk menatap dan membaca sendiri karya ini. Dan sebagaimana yang kalau ada sahabat-sahabat yang tengok ni, boleh tengok tawaran yang kami tawarkan, iaitu 30 hingga 40% sempena dengan kita punya program ini, insyaAllah. Jadi terima kasih sekali Dr. Jamal atas perkongsian dan diskusian. Terima kasih. InsyaAllah nanti kita live lagi pada masa depan. InsyaAllah. Terima kasih semuanya. Terima kasih semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh.